Hwnkhe tai hwnkha hwnkhe guli katijaknai rok podre pod abo hai rok tong. Tabis rok. Guli katijaknai to kwrwi. Silai kogwi nai guli katijaknai rok ta. Guli nangya jat. Ekbare guli nangya jat le kwrwi. Khe kintu thwiglak guli nangya twi tong ta. Guli nang phano thwiya jat. Thwiya jat tong atwi. Abai tabis tong na? Tong, tong, tong. Bwswk dam abo khe? Abo 1 lakh ni upor. 1 lakh bwswk? 1 lakh 8000. 1 lakh 8000. Silaini guli nangwi bo thwiya jat. Dolo norok kubui no khna khna, silaini guli nangwi bo thwiya jat, boni thani obo je tabis tongo, o tabis ni dam kha 1 lakh 8000 taka dami. Tei dolok obo simiya, bo joito rugirokno hamri mano phung, joito rugini no price alada alada khlai tonijak. Tei joitoni slai lowest price wngkha 300 taka, o khe kulumrokno naimani. Tei sikal burasa kolopmani oboni price juda, tei mui bohogo sukjakmani oboni juda, tei cancer ni juda, tei bwsa maya rokni bo tongo. Obo joto price alada alada, baksa wngkha 45000, baksa wngkha 81000, baksa wngkha 1800, 900. Obo haino joitoni slai highest wngkha 1 lakh 8000, obo wngkha silaini guli nangwi bo thwiyani je tabis. Tei dolo norok video no paithak jora nai tongdi, o 1 lakh 8000 taka dami tabis bomo hai wng tong chwng tini nailainai. Hinkhe dolo mwtai bai kok sanai. Ani mung wngkha Mohesh Debbarma. Bo saka bo direct mwtai bai se malaiwi kok saka phung, tei mwtai rok bono dagi kha phung sori hamya rokno naidi hinwi. Hinkhe dolo boni o tabis boso jora tei kubui chwng tini video kaham khlai cherwi nailainai. Tei dolo mwtai mani hwnkhe belai no kaham kok, nwng mwtai no kaham khlai puji di, mwtai no kaham khlai mani di. Tei mwtai mankhai no de sori hamya rok naina nang. Tei bini o tabis rok boso jora tei kubui chwng tini video cherwi jodi kaham khlai saimankha hwnkhe direct bono tini expose khainai. Mwtai no twiwi video khai kheno je sinai, je bujinai, bo kaham kheno sio, tei comment bo kaham kheno khaio, tei je siya, je bujiya, borok comment khaima khe. धर्म के मामले में सवाल नहीं उठाते। Tei dolo ang kunu mwtai no hingsa khlai samaya, ang bo mwtai tongo hwnwi bisas khaio, ang bo mwtai no manio, phiya mwtai no twiwi je mwtai ni bumung phalwi je business khaikha hwnkhe chup tongya. Tei chini borok rok mwtai ni bumung phaljagwi je rang rok thokaijago. Tei khulumkha, tini video lamsogo ani slai okra chakra tei dara bai mare kiching song. Tamni hinkhe o mwtai bai kok sanai mwtai mannai bwswk jora tei kubui buji naidi norok bo. Hinkhe dolo chini Tripura tei se mwtai mannai kwtal nukjak sukha, phiya bini khe buini bai kisa alada, bo khe direct se mwtai bai kok saka phung. Phiya dolo chini Tripura o mwtai manmani tei thakdiya, maso ekbar rok chini Tripura mwtai manlaio, phiya mwtai mano phano chini Tiprasani kupal swlaijakya. Tei je mwtai bai kok sanai hinmani ang bini mung khudiya. Phiya dolok bo je mwtai bai kok sao hwnmani, je mwtai mano hwnmani, aboni swkang bo Tripura o mwtai mannai rok glama tongo. Phiya borok je sori naimani last digi bong bo 4 lakh thokai manjak paio. Obo haino tabuk je mwtai bai kok sanai hinmani bini je tabis ni dam, je twi porani dam rok je bo sori naimani, oborokno kaham khlai cherwi expose khaiyani swkang agi je mwtai nai je sori nai je expose khaijakma rokno chwng flashback o kisa nainai. Ani bagwi phai, sabo tamni bagwi phai, ang jotono masa mas bai phan kari rimano, sabo bo bwkha bai phai. Hinkhe dolo norok Dev Guru Forest tei Uma Devi hinkhe kaham khlai sini kanai ek jorao je mwtai mano je viral wng tongmani, borok bo o jorao sori hamya rok naio, phiya borokni je last dige je bok sori naimani bongni obo expose wngkha, borok je kok samani bongni thokai manjakha, bongni je fraud je chalak samani manjakha. Obo haino chini Isaac Debbarma bo je mwtai mano je sori nai hwnmani je kaisa tabis bo 300 taka khlai phalmani, o tabis bisingo kunu se kwrwi mombati simi sukjak. Bini je fraud bo obo kaham khlai borok rok sika je mwtai ni bumung phalo je bo business thwngmani je bini fraud rok. Hinkhe dolo norok nugwi mankha na obo hai kwbangma je mwtai mano hwnwi je mwtai ni mung phalo je business khaimani. Mwtai se mano hwnkhe abo belai no kaham kok. Nwng mwtai se mano hwnkhe bono kaham khlai toni di, kaham khlai maya rwdi, kaham khlai puji di. Nwng mwtai mano hwnkhe no borok ni sori hamya se naio, thik ase naio manikha. Nwng borok ni sori hamya naio hwnwi nwng bono business se swnam paio. Agi je mwtai manai rok bo kubui kubui no mwtai mano hwnkhe bo tabuk puji tongkha, tabuk kaham khlai tongkha. Phiya tabuk boni mwtai rok bo tabuk je sori naima rok obo tabuk biyang kwmai thangkha ba obo joto boni joto fraud. Hinkhe dolo mwtai bai kok sanai chini okra. Bo je kok sama rok bosok jora twi kubui, chwng tini ni video kaham khlai cherwi nailainai. Habo hamrwkha, bini bo 52 bosor choli tongo, tabuk jora. Hamrwjak do kwbangmano, hai phano chwng a hamrwjak hinwi samani aborok bai malai khe kok salainai. Ang Ma Kali bai baithang malaijak, Baba Mahadev bai baithang malaijak, Ani mung wngkha Mohesh Debbarma. Nikoma wngkha Hatichora Hejamara. Nini phone number khe? Ani phone number 9863072916. Ba Mahadev bai ang 10 minute hai kok saka. 10 minute? 10 minute. Tai ama Makali bai bo ani 10-15 minute salaikha ta kok. Baithang achugwi? Baithang achugwi. Rugi hamna hwnkha khe tabis belai dam phiya. Dam ek number wngkha kobor dudino. Ekdom kobor wngjak. Lengta jera khe guri tongo. Atwi hamna hwnkha khe 81,000 taka nango. 81,000 rwui nai? Tabis nahakhe hamnai bo. Koborni ekdom kobor langti sangti khe berai tongnai, bono hamrwnani bagwi tabis mana nai 81,000 khe? 81,000. Hwnkhe tai? Tai buini nosto. Bui nosto khaimani, bui thwngmani abo khai. Buini nosto mani bomo hai? Iko hamya kotor ta, doctor thang hamya. Doctor hamya mani khai ro phaikha khai hamna jat. Abo khai 45,000 nango. 35,000? 45,000. 45,000. Abo bo tabis mana nai na? Tabis, tabis. Pura full complete mana na? Full complete ase, hamwi thanai. Acha. Kobor bo pura 81,000 bai total ham thang bai na? Hamwi thangnai, hamwi thang, abo hamwi thang. Hamya kotor hwnkha khe 45,000. 45,000. Tai? Tei tam tong? Tai bohok mui gwnang. Bohok mui gwnang khe? Tai burasa kolom mani. Bohogo mui gwnang ni hwnkhe bwswk pura complete hamrwnani bagwi? Abo, amo bohok mui gwnang khai tabis bo nangya. Wngkha nangya, abo khai sudu wngkha si, twi pora rino ta ang bono. Abo khe bohok, tabuk bohok mui manjak twi phaikha do. Abono pura complete hamrwnani bwswk nangnai rang? 9,000 thango, 9,000 thai. Matro 9,000 sabse? Abo se tei rugi kotor bwlasa bohok mui ba? Rugi kotor jan ja ekta niyom tongle. Acha, hwnkhe tai hwnkhe? Tai eko totora kwchangma cancer wngmani. Yakungo cancer wngmani aborok khai 45,000 khosa thang. 45,000? Cancer ni hwnkhe? Cancer ni hwnkhe. Abo tabis ma painai na? Tabis ma pai. Tai? Eko amtwi rok ta, tarpore eko swkal kolopjak rok. Swkal kolopjakmani hwnkhe? Burasa kolopjakmani ta? Burasa kolopjakmani, swkal kolopjakmani abo khai 45,000 abo. Abo 45,000 na? Hinkhe dolok bo saka, bo direct Mahadev tei Ma Kali bai malaiwi kok saka hwnwi. Tei bono mwtairok saka pho nwng tabuk borokni sori hamyarok naidi hwnwi. Hinkhe dolok bini oro tabuk bororok sori hamya naijakmani rugi bujiwi alada alada dam tongo. O damrokno dolo ang nong tabuk sai khwnariwano. Bini oro duita bithi tongo rugi hamnani, kaisa wngkha tabis tei kaisa wngkha twi pora. O twi pora bai tabis rugi bujiwi alada alada dam. O damno tabuk ang sai khwnarwano. Ekdom kobor, langta chengta ri kanmiya. Obo hamnani tabisni dam wngkha 81,000. Doctor hamri miya bini oro phai hamnani tabisni dam wngkha 45,000. Cancer rok hamri miya, cancer rok hamnani o tabisni dam wngkha 45,000. Tei sikal burasa kolopjak, oboni tabisni dam wngkha 45,000. Tei bohogo mui sukjak, obo hamnani twi porani dam wngkha 9,000. Tei bwsa maya, bwsa manani oboni dam tongo 900, 1800. Tei kulum hamnani bithini dam 300. Tei jotono sile kwbang wngkha guli nangbo thwiya. O tabisni dam wngkha 1,08,000. Hinkhe dolo norok bisas de khlai guli nangbo thwiya, bini thani obo jat tabis tongthung. O tabisni dam 1,08,000 taka. Ang oro sana muchungo dolo, nwng o 1,08,000 taka dami tabis kanwi phaidi, ang nono guli kogano, nwng thuri thwithu thwiya nailainai. Hinkhe dolok bo je o kok samani norok bwswk jora tei bisas khlai norok comment khlai sadi, tei bo baki je kok samani o bwswk jora tei kubui wngkha na, norok bo kaham khlai buji manna. Hinkhe dolok bo osono mano hinkhe je guli nangbo thwiya je tabis banuk mano hinkhe chini desh o je force rokno bo jotono kaisa kaisa tabis swnamwi rikhe tamla bo bo rang income khlai mankha mung, chini desh ni force rok bo guli nangbo thwiya bachik khamung. Tei dolok o tabis chikon theo 1,08,000 tei 81,000, 45,000 je dam, o jaga tomjak bithi damile dana tong dakhai dasuanung o mombati no sugoi. Hinkhe dolok bo saka je bini oro rugi naina hinkhe janija alada alada kaisa niyom tongo hwnwi. Tei je rugi naimani ruk bujiwi bo dam ba price boni oro tongo. Hinkhe dolok bo agi bo 60,000 hai borok hamrikha phung. Obo ang saya bono sao. Teibo hamjak do, koisi jon oro hamrikha na? 50, 60, 60. 60,000 rok na? Ore baba! Hinkhe bo 60,000 hai borok hamrikha hinkhe romni boto kaisa rugi nainani alada alada price ba dam tongo hwnwi. Hinkhe chwng romni 60,000 o kaisa borokni 1,000 khlaino romkha hinkhe 1,000 bai 60,000 no puron khlaikha hinkhe 6 korol phaio dolo. Dolo obo to komsi romo, boni oro kaisa kaisa tabisni dam se 1,08,000, 81,000, 45,000 hinkhe chwng to oro khoroksa borokni 1,000 khlai se romo, hinkhe bo agi bo 60,000 se borok hamrikha hinkhe tabuk o 60,000 bai 1,000 khlai romwi je puron khlaikha hinkhe 6 korol phaio. Bo bo tabuk korol poti se bwle dolo hinkhe. Tei dolok 1,08,000 taka dami tabis bo obo hai se wng tongo bwla. Hinkhe dolo norok kaham khlaino buji khna bo bwswk jora twi fraud tei chalak kok sakhna. Hinkhe dolo ang kha khaio norok kaham khlaino buji khna hwnwi. Dolo norok o phairokno puito cha cha di, obo fraud borokno thokaina bagwi, borokni rang chana bagwi se obo hai khlaio. Tei dolo chwng agi bo obo haino nugo je mwtai mano hwnwi je rugi naio je rang chanai rok, phiya borok bo kwmai thangbaio, tabuk khe borok biyang thangma kwrwi. Hinkhe dolo nok obono bo bisas ta khai di, obo joto rang chana bagwi fraud chalak se oborok. Tei dolo norok video no share khai di, tamni hinkhe kami amchaio tongnai baksa chini Tiprasa rok baksa siya obo hai rogo thangwi rang rok thokaijak tongo. Phiya obo hai chalak fraud rokno sina bagwi chini parao tongnai kami amchaio tongnai chini Tiprasa rok sinani bagwi.